ngasi aikoina sem biren da haining badi more da leiriba kuki singna teno panda nupi myam thokna thatpada tiar gas am kaptaba aduga aikoina mafam sida ni khara thokpadi pharga jenda thamba aikoi su more da sangba laiba gari punamaksi aikoina check tawbagi thaba adonga si aikoi mafam Wangjing polo ground mamang sida aikoi tawjabani makhat aduga more da leiminariba akoi kuki jing akoi hana leiminaramiba mayam singchina leiminari gai matam amadana nuksinana leinara maganda kadi sunataba adugomba akoi ge illegal immigrant oina laiba hadi samna habida moi foreigner oina haige si akoi ge moina Burmada haunarakan Burmada gi tensil laga leiraga adugomba moi madhomaram khangdaba adugomba militant singduga manarakan da hana leiminari miba nungsi janana leiminara masigi wang madal moina ni gi lijat ki wang mada chala kanda sigomba madhomaram khangdana mafam khangdana kaino aiba khangdana toraiba warje sidai da ngasi aikoina gari check tawduna gari thatpa tawri baje koi more da laiba state for singda koki singna chana thakna ba piroi isingna chingma piroi haibadagi aikoi jo mafam sida aikoi thatpani ngasi aikoina sem biren da haining badi more da leiriba koki singna teno panda nupi myam thokna thatpada tiar gas am kaptaba aduga aikoina mafam sida ni khara thokpadi pharga jenda thamba aduga nupi angang khara thokpadi tiar gas kaptuna koigi soinai hanba Manipur da lo ani laibra haibaching asi sem biren da hangjaningi aikoi hauji yamna wana more dagi lanjenna raga aikoi mafam da lilipiem da aikoi changyapam loduna laibani ngasi di aikoi changyapam loduna lilipiem da tha mapan hena lairak pase aikoi yamna ware aikoi lilipiem da laiba ngamaroi maram maduna ngasi ko kina lauriba sangshiliba khongjang aji he hanthokti phawbadi aikoi jo lilipiem da lairiba aikoi gi inne chinga amadi lamdam sida Wangjing da lamding da lairiba aikoi gi kalapki isa sing amadi maira paibi ima singa khucham naraga aikoi jo matam kaktana aikoi na changshiliba khongjang je leptana changshingani amadi ngasi sem birenda haijaning badi aikoi mafam sida sumana kayam kuina aikoi lilipiem sida khangnaga laigidoino aikoi na sumana khangna laibasi aikoi ngamadre aduna aikoi ngasi aba nimisidagi aikoi sorok sida thokduna ihin jare tuna aikoi gi more da iram dam da hek changri bawbadi aikoi na thangiliba khongjangje hongdok chararoi haibasi ngasi sem biren gi mafam da thamjari asi Wangjing apunba mara paibi lok amadi Wangjing da laiba club organization pai puno ka punjinaraga Wangjing polo ground da laiba relief camp gi inmate kangbu singa punjinaraga hauji more da thoiba aikoi gi state post singa more gi da laiba kuki singa
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯊꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯊꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯦꯀꯨꯔꯤꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯣꯔꯦꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯟꯃꯦꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯆꯪꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡ ꯄꯣꯂꯣ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯒꯗꯕ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯀꯨꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯍꯟꯗꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯐꯪꯍꯟꯗꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡ ꯄꯣꯂꯣ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯏꯟꯃꯦꯠ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯂꯨꯞ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡꯒ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯖꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯄꯤꯗꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯅꯨꯡꯀꯥꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯍꯜꯂꯒ ꯑꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯂꯩꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯔꯦꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠꯁꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯃꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯃ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯨꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯏꯃꯤꯒ꯭ꯔꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯣꯏ ꯐꯣꯔꯦꯟꯅꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯕꯔꯃꯥꯗ ꯍꯧꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯕꯔꯃꯥꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯆꯠꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯋꯥꯔꯁꯦ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯝꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯀꯤꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯗ ꯌꯥꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯝꯄꯥꯛꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯇꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯉꯥꯛꯆꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜꯒꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯁꯥ ꯔꯥꯏꯐꯜꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯥꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯨꯅꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯏꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ मधु मणिपुर मचा लेमिनरीब मैम नुसी चाना लेमिनगदबदा मोगी सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन दे तसेंबगीदी मोय हुजिकती ममांग द मोयना हाइगिबदुगा हाइरगदी लौरा इबाजी खोंगदांजी मोयना गवर्नमेंट दनी हाइरगदी गवर्नमेंट गा सानागदबदा तसेंग तसेंग पब्लिक ता खुद थारक बजे सिसु नुंगाइते अदुगा थाभमजु थोकते अदुगा मोयना अमुका मोगी मरोन सिदैदा स्टेट सरकार द नते सेंट्रल दनी हाइगिरबा वाफम जी लाआकांदा सेंट्रल द तानबा डिमांड दु करिगी कोइगी स्टेट दा लेमिनरीबा कोइदा ओनसिलगा चानिंगाई मरम करी लेगे हाइबजे सिजे मा थमजनिंगी अदुगा अखोइना कुकी चिलना सिंगदा आइना थमजबदी मयामगी मावत सि चिल्लगांदा थमजनिंगबदी सेंट्रल दनी हारगदी सेंट्रल दा ताइनबियो स्टेट दा ताइनबिनु अदुगा अखोइगी लेमिनरीबा हानागी लेजरीबा
सी मोय नुंसी सेंग हायगदि मोय नुंसीरगा थंबीबनी हायबजे सी जिमाजु खंगदबनी मोयगी लेबम लेते हायबजे मजु अदुगा मोयगी सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन जे मणिपुरदा तानबिरेनु अदुगा मोयगी लेबम लेते हायबजे मा थमगे सेंट्रल दा छानबनी अदुगा सेंट्रल दा डिमांड हायदि सेंट्रल दा ताइनबियो हायबजे मा थमजगे अदुना मोयना चथरिबा स्टेट फोर्स की मथादा चथरिबजे मसी हंदोक्री बाउबा अखोइना अखोइ लांजेनरलिबा मणिपुर पुंबदिगी ओइना चेनरगा लेनरिबा अदुगा मारुओइना मोरेदगी जेलादा लेरिबा अखोइना मसीगी काउंटर ब्लॉकेट हौरिबजे ngarang थाबनी ngarang सिदा हंदोक्त्रदि ngasi tang 8 दai तौगनी हायबजे सिंगसी दगे अखोइ सिदा वांजिंगी मफम अमा सिदा हौरे अदुना मोइना अदु हंदोक्रिबा अखोइना सि मखा ताना चथगिनी हायबजे सि म थमजागे।